Se thugad cuid sa scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Seachtain inar fógraíodh baisiad fiche cuid. Baisiad díamach, suúrach agus tubasteach atá maisiad fiche cuid don Gaeilge agus don scéalta, dar leis an rasara agus le hagraíochtaí Gaeilge. Deir siad nach dagan an baisiad congaracht don bhéid tadí le galang le leis na deachrachtaí atá ag an teanga. Ardú 9 milliún a fógraíodh don Gaeilge agus don scéalta, 6 milliún de rinne Gaeltaide agus 3 milliún de TG cethir. Tanneart analíse ar an againn faoin waisiid, chun maiile fhíseán mas maiileh cividir. Dúrú i cógáil faoin phleanáil teanga bhí ar siúil a barc an chrócaí an seachtain seo, gur chóir an córas pleana le teanga mar tá a chaithú i ddrapaisí agus tosú as an nua. Dúirt Donal ó Bhuail, so hangálaí agus sain chóirleor pleana le teanga. Go bhfuil sé am cyfad go fuair cúiseach ar obair na pleana le teanga sa tíir seo agus an féar scéal a riú. Níl seachtó cethir fan chéad de ibrithí na Service Publi ar an álas faoi mhórphlean an Rialtais an chaill caintúirí Gaeilge arcú hiag an Stát Chóras. Faoi 8 na deangatha oifigiúla a lasío ag dearú fiche héan, tá sé mar sprec gur caintúirí Gaeilge a bheits an fiche fan chéad de arcaí nua na Service Publi faoi dhearú fiche trotha. Ach dúirt trúr as ga cethir den bhreis 33 míle fástaí sa Tuairisc Publi a ghlach páirt a mór survey ar an oscail na Gaillimhe nach raibh siad ar an álas faoi an sprec fiche fan chéad. Agus fuair seo grin as Gaeilge leis an airseoir Julie J. a bhí ar siúil am maiile clia le Jenny ardháilú ón ar léirmheastóir. Tá bagan den bhréig a gceist leis an airseoireacht is fearr agus tá maistreit ag Julie J. ar chéard an grin a deir ONP ó Murchú. Tá na scéalta sin ar fad agus chaill ar Tuairisc.